O ile stolice często wyraźnie różnią się od pozostałych części kraju, o tyle na Filipinach ten rozdźwięk jest większy niż chyba gdziekolwiek indziej. Stolica państwa znanego z pięknych plaż i słonecznych wakacji jest dokładnym przeciwieństwem tropikalnego raju, który wyobrażamy sobie myśląc o Filipinach. Po 2-godzinnym locie z Kota Kinabalu kieruję się na pierwsze spotkanie z koszmarną, pogrążoną w wiecznym półmroku, 27-milionową metropolią stolicy Filipin, Manili, najniebezpieczniejszego miasta wschodniej Azji. Hello? Rozciągający się ponad każdą większą ulicą nieskończony labirynt wiaduktów i gęsta, klaustrofobiczna zabudowa tworzą wrażenie, jakby do miasta tylko z rzadka przebijało się słońce, a człowiek nigdy tak naprawdę nie poruszał się na otwartej przestrzeni. Witamy w kraju, do którego wybrać się miałem już w roku 2020. Coś poszło nie tak, nie wiem czemu, natomiast od zawsze znajdował się on w moim top ileś wymarzonych destynacji podróżniczych. I wreszcie udało się. Jestem tu, prawda, że pięknie, czyż nie było warto? Nie no, tak naprawdę to akurat to miejsce, czyli stolica owego kraju, słynie ze swojej brzydoty i odrażających warunków życia oraz braku jakichkolwiek atrakcji, natomiast to brzmi dla mnie jeszcze bardziej zachęcająco. Ryj, świni, bakłażan i ryba. German? No, no, it's Polish. No, Polish, Oto moja ulica. Albo i nie. Wobec zepsutej klimatyzacji i perspektywy kilku godzin czekania na pokój, postanawiam na szybko zmienić hotel. Witam już późnym popołudniem. Zmieniłem, jak widać, albo i nie widać, hotel, ale mówię wam, że zmieniłem. Manila tak naprawdę składa się z 16 teoretycznie odrębnych miast, w praktyce dzielnic metropolii stołecznej. Mój nowy hotel znajduje się akurat w największym z nich, mieście Quezon. What is this? Chicken and steak. Chicken. And is Like from... dead. Jelitka. How much is for one? 5 pesos only. 5 pesos. Okay, I will try. O, właśnie wybierałem się coś zjeść. Tutaj pani się objawiła trochę ponadprogramowo, ale kto by nie spróbował kurzych jelitek za całe 5 peso, czyli kurwa jakie paskudztwo. Znaczy dobra, no, jadałem bardziej obrzydliwe rzeczy, ale w ogóle nie ma smaku. Gumowe. No i właśnie, Filipiny, co ciekawe, słyną jako kraj, sorry, jeszcze międlem i jelitko w gębie, jako ten kraj z najgorszym jedzeniem. Zobaczmy, na ile to prawda. Jelitko coś już nam na ten temat powiedziało, ale kto wie, równie znakomitą sławą cieszy się stolica Filipin, to znaczy Manila, w której jesteśmy, która uchodzi za jedną z najbrzydszych stolic świata. Jak widzimy, twierdzenia te nie zostały ukute bezpodstawnie. Ponadto miasto jest hałaśliwe, brudne, śmierdzi. Smród Manili jest nieporównywalny do niczego innego, już wiem. Nie to, że jakoś bardziej śmierdzi niż gdzie indziej, ale podobnie jak Bangkok miał swego czasu, gdzie niegdzie nadal ma swój własny unikalny smród,
tak smród Manili również jest niepodobny do niczego innego. Śmierdzi tak jakimiś takimi palonymi chemikaliami wszędzie tutaj, plus zmieszanymi z ze spalonym żarciem, coś tak, jakiś taki mdły strasznie zapach. I Jezus, paskudne jest to miasto, kurwa. Zmieniłem dzielnicę, jest gorsza niż tamta wcześniejsza. Ale coś takiego tu jest, że mi się podoba, mimo że można by spokojnie, gdyby tak podmienić wszystkich Filipińczyków na Hindusów, dorzucić trochę więcej śmieci, można by pomyśleć, że jest się w Indiach. Jest taki sam paskudny krajobraz, ten klaustrofobiczny klimat betonu otaczającego cię wszędzie, od góry, od dołu, od boku. To jednak nie ma tutaj Hindusów, a są Filipińczycy. I to sprawia, że mnie się już tutaj podoba. Tak, właśnie to ten kraj, do którego przez wiele lat chciałem przyjechać. Oto ten cudny raj. Witamy na Filipinach. Sprawdźmy, co lokalna kuchnia uliczna ma do zaoferowania. And you must try kutsu. Kutsu very delicious. Which one? Kutsu. In Spanish, Madrid recipe. Madrid. This one. Yeah. Okay, I will try. What is this, pork? Yes, pork with tofu. Okay, what else is good? Here. This is good. Pork adobo and cocoa milk. Very Okay, delicious okay. also. I will take also this. And lumpia, right? And one lumpia. Lumpia, dine in or take out? Dine in. Dine in. Hello, hello. Max and lumpia. Ah, Vinegar. okay, thank you. Jak może zauważyliście, Filipińczycy mówią dobrze wszyscy po angielsku. Oh, thank you. Dostałem jeszcze jakiś sos. Mówią dobrze po angielsku. Angielski jest bowiem językiem urzędowym na Filipinach. Nie jest złe. Ej. A nie, no dobra, jest złe. Nie jest takie obrzydliwe, ale spróbowałem właśnie tej świni. Jakiś niesamowity hiszpański przysmak ze świni i tofu. Delikates. Tłuste jak skurczyn, zimne, jest kwaśno słodkie. No paskudztwo po prostu. Pierwszy gryz był taki w miarę okej. Jakoś mnie to obrzydlistwo nie uderzyło, ale jak tak trochę porzuć, no jest to bardzo złe. Soft drinks? Want soft drinks? Soft drinks. Yes, please, maybe Sprite or something. Right? Straszne, no. Tłuszcz o smaku kwaśno-słodkim. Niesamowicie złe jedzenie. Faktycznie. Spróbuję tej lumpii, czyli to jest miejscowy rodzaj sajgonki. No to jest jest w smaku ok. No bo ciasto usmażone po prostu z jakimś tam, z jakąś tam tutaj kapustą, jakimś liściem w środku. Generalnie byłoby jadalne, gdyby nie to, że jest tak potwornie tłuste, że mi puknął uszami prawie tłuszcz, jak to rozgryzłem. Nie wiem, napiję się łyżeczkę tego, nie wiem co to ma być, zupa. Posolony tłuszcz po prostu. I też jakiś kwaśny taki, koszmarne. Wszystko jest koszmarne. Jeszcze zapomniałem, że przecież kolejny przysmak tutaj dostałem. Tak mi pięknie pan go podał. No dobra. Muchy mi włażą wszędzie. No to miało być to kokosowe. Jest jakaś nutka zgniłego kokosa w tym. W sumie dzięki temu kokosowi to jest najmniej obrzydliwe ze wszystkich dotychczasowych dań. Nie znaczy, że dobre. Zawsze nawet jak mi nie smakuje, to staram się zjadać, jak ktoś przygotował. To nie wyrzucam na jego oczach, bo to może nie eleganckie, no ale po prostu nie mogę, no. No nie dam rady tego zjeść. Chyba to dziś twój szczęśliwy dzień, koleżko. O Jezu, kot zdechły leży. W
Manili ponoć działają punkty gastronomiczne oferujące potrawy przygotowane z resztek znalezionych na śmietnikach. Choć to akurat nie był ten przypadek. Na szczęście Filipiny obfitują w fast foody znanych sieciówek. Ciekawe czemu. Przypominające korytarze, ulice miasta wypełnia smród spalin, ciągły przeciąg i huk silników setek jeepneyów, czyli pozostawionych po II wojnie światowej przez Amerykanów wojskowych jeepów, przerobionych na środek komunikacji publicznej. Wielkim problemem Manili, który szokuje turystów przyjeżdżających tutaj w drodze na rajskie wyspy Filipin, jest przeludnienie oraz bezdomność, w tym bezdomność dzieci. I faktycznie bezdomnego znaleźć nie jest trudno, bezdomne dziecko również. Szacuje się, że w samej metropolii Manili żyją aż 3 miliony osób bezdomnych. Uwaga, uwaga! W tutejszym McDonaldzie serwują coś, czego zawsze chciałem spróbować. Wyobraźcie sobie, że mają tutaj Mac Spaghetti. Nie za pyszne, ale na pewno lepsze niż to, co na ulicy. No kto by pomyślał, że w McDonaldzie można skosztować jakieś egzotyki. Noc od dnia w Manili różni się właściwie tylko tym, że zamiast szaro robi się czarno. Może to i lepiej. Jakoś tak się ładniej zrobiło w okolicach tych fast foodów. Tutaj jakaś galeria handlowa i to są chyba jedne z głównych atrakcji właśnie stolicy Filipin, to znaczy galerie handlowe. Próbując zahaczyć o jakieś życie nocne, cofam się w czasie, gdyż tutejsze kluby i bary, przynajmniej na mojej dzielnicy, przypominają szemrane speluny rodem z lat 90. A ich klimat ma w sobie coś postapokaliptycznego. Kolejnego dnia postanawiam zobaczyć Manilę od tej podobno nieco bardziej zadbanej strony. Cały czas coś odwraca moją uwagę, bo dużo dzieje się w tym mieście, że tak powiem. Może nie jakichś spektakularnych akcji, ale takich widoczków. A to jakiś kot po wraku samochodu sobie łazi, a to jedzie kolorowy jeepney. Filipińskie ulice pełne są bowiem starych amerykańskich jeepów, których kierowcy umiłowali sobie ozdabianie ich z niebywałą fantazją, co na pewno mocno ubarwia szaroburę ulice Manili. Ten na przykład jest marki Ferrari, jak widać. Niespecjalnie jeszcze potrafię się zorientować, dokąd to jeździ. O, ten jaki ładny, fioletowy. Niespecjalnie potrafię rozwikłać kierunki, w jakich taki jeepney może mnie zawieźć, ale z pewnością jeszcze wsiądę do jeepneya byle jakiego, nie dbając o bagaż. Może kupię sobie nawet bilet. Szczęśliwie nieopodal mojego hotelu swoją stację ma nadziemna kolejka, czyli chyba jedyny sensowny środek transportu po metropolii. Patrzcie jakie jaja w miejscowym tym tramwaju, czy jak to nazwać, komunikaty, które zazwyczaj w Polsce na przykład czyta automat. Następny przystanek, coś tam, coś tam. Tutaj czyta kierowca osobiście. Mag-iingat na lang tayo sa paghampang sa pagitan ng tren at station platform. Marami pong salamat. Magandang hapon sa inyo lahat. O, i last station przeczytał. Jak last station, to last station. Ale ja jeszcze inne station chciałem. Kurwa, co jest? Ale jestem dureń, nie w tę stronę pojechałem, co trzeba. I się dziwię, czemu po 3 station mówi, że jest last station. A miałem 7 station jechać niby. No trudno. Ciężko wam to miasto pokazać z jakiejś pięknej perspektywy.
Ja się tu czuję trochę jak na dnie studni. Wszędzie jestem otoczony betonem od każdej strony. W Indiach było tak samo, a tutaj przynajmniej jest, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, czysto w porównaniu do Indii. Oraz ludzie mnie nie drażnią, a wręcz przeciwnie, są raczej dość uprzejmi. Choć spodziewałem się, że będą jacyś tacy bardziej komunikatywni, a oni są tacy dosyć wycofani, powiedziałbym. Może to ze względu na to, że żyją w tym mieście. Dlatego mga talagdago tablika, która nagiging sa paglabas ng istasyon. Metodą prób i błędów wreszcie docieram do ponoć najnowocześniejszego w całej metropolii stołecznej miasta dzielnicy Makati. I udało się niniejszym dojechać na dzielnicę, która podobno jest tutaj najbogatsza dzielnica biznesowa Makati. No faktycznie bogactwo tak tryska z każdego zaułka, że nic tylko hajs tutaj zbierać z ziemi, co ktoś upuścił przypadkiem. Nadal nie bardzo mam jak wam pokazać cokolwiek. Nadal spacerujemy jakimś dnem studni. Wokół są autostrady. Tam faktem na horyzoncie rysują się jakieś wieżowce. Później się tam przejdziemy albo przejedziemy. No faktycznie od wcześniej widzianych dzielnic wypełnionych szarym betonem Makati różni się tym, że jest wypełnione szarym, gładko położonym i nowym betonem. Hi. Dia baju apa kak? YouTuber om? Yes, yes. What's that? Szukając w międzyczasie jakichkolwiek sensownych atrakcji do zobaczenia, odkrywam, że wiele przewodników jako atrakcje Manili wskazuje galerie handlowe. Cóż, przynajmniej są czyste i klimatyzowane. No nic. Może coś się uda zjeść chociaż. Nie ma co kombinować, bo to nie czas na eksperymenty. Jestem tak głodny, że zaraz padnę na pysk. Stestujmy najsłynniejszy lokalny fast food. Kultowa sieć Jollibee to na Filipinach niemal ikona miejscowej sceny kulinarnej. Jak widać nie pożałowałem sobie, ale chcę stestować wszystko, co słynny filipiński fast food ma do zaoferowania. Zacznijmy od frytek. Jak żmaka, tylko tłustsze i posypane jakąś taką papryką czy czymś. Dają sos do tego, który jest sosem jak sos pieczeniowy. Nie pasuje kompletnie do frytek, no ale dobra. Jest okej, jest ogólnie smaczny. Ale frytki z sosem takim jak do mięsa pieczeniowym, no nieważne. Jollibee słynny jest również ze swojego spaghetti. I to na Jollibee wzorował się McDonald's, robiąc tutaj spaghetti, bo po prostu było ono tak popularne, że bez spaghetti w menu McDonald's nie mógł konkurować z Jollibee. Kompletnie nie rozumiem tego fenomenu. Chemiczny plastik. Ale na tym nie koniec ciekawostek, bo Jollibee oferuje również kotlet taki jak od burgera, również z sosem pieczeniowym i pieczarkami, podawany z ryżem. Każdy z tych elementów jest dobry, ale żaden nie pasuje do siebie nawzajem. Dla formalności jeszcze kurczak. Jest ok, jak z KFC, tylko panierka mniej chrupiąca. Oraz danie główne. W sumie nie wiem, które jest główne. Jak cheeseburger z maka, tylko mięso jest takie bardziej mięsne jakby. No i zamiast ogórka są pieczarki. Sos taki trochę jak z Big Maca. Ser, bekon. Najlepsze co póki co jadłem na Filipinach. Nie to żeby to był jakiś szczyt kunsztu kulinarnego, no ale to mówi wiele. Centrum Makati, czyli tej najbardziej imponującej i najbogatszej dzielnicy. O, tutaj w sumie ładnie wygląda jedna uliczka, ale no nie no.
Bez przesady, chyba nic lepszego nie wymyślę niż iść na piwo, a szczęśliwy akurat para Niemców, których poznałem w hostelu w Kuala Lumpur, napisała do mnie, że są w Manili i mają hostel gdzieś tutaj. Dzięki towarzystwu z pamiętnego hostelu w Kuala Lumpur mam co robić przez następne 2 wieczory. Turystyczny rejon Poblacion w centrum Makati chyba próbuje imitować Bangkok, oferując kilka tanich hosteli, barów, nocny targ czy mini uliczkę czerwonych latarni. Jednak gdyby ktoś rozważał go jako alternatywę dla stolicy Tajlandii, to raczej nie tędy droga. I choć przez cały pobyt w Manili nie jestem świadkiem ani jednego zdarzenia noszącego znamiona jakiegokolwiek niebezpieczeństwa, to napotkany przypadkiem samozwańczy przewodnik ostrzega, że statystyki kryminalne Manili nie wzięły się znikąd. When you're here in Makati or anywhere in the Philippines, you guys gotta remember, safety is number one. Money, you can always earn it back, but your life, you only live once. So take care of yourself, enjoy the beauty of the Philippines, and when you're out here, you just gotta be a little bit smart, because it's not like how it used to be. The only crime that exists here in Makati City is mostly a lot of the ladyboys waiting for drunk guys coming out of the bar. They pickpocket the drunk guys. This city is very safe. You don't have to worry about any other crime except for the ladyboys picking pockets. We're not into ladyboys. I know, but you better watch out because when they see you walking, of course you guys are gentlemen. They're gonna come next to you and so be careful. Watch out for that. So if you have any important belongings, leave it in the safe of your hotel before you go out on the street. I mean, I'm not saying it's a dangerous place. You just gotta be very careful. Safety first. Because if you're gonna lose your passport, they're probably going to go to the boat hole. Like I said, the boat hole. It's a club where a lot of this well-to-do Filipino women goes. It's not What's the name? the boat hole. B-O-L-T space H-O-L-E. They're probably responding to whatever happens on the other side. You don't want to go past that stoplight, especially in the evening. Even walking. Okay, from here it's a tourist area, tourist spot. The moment you go past that stoplight, it's a bridge, and underneath that it's a slum area. Yeah, I mean, Sounds interesting. no, I mean, white guys. I mean, you guys are foreigners. You don't want to be walking there past midnight. Okay. Could you tell me your name again? My name is Jojo Lopez, Okay. and I'm a tour guide in Makati City. Okay. So if there's any way I can be of service, if you're around the area and you see me, you need anything, you have some questions, please feel free to ask me. Thank you. Have a great You evening. have any contact if somebody wants to... I know, but if you're in this particular area, the tourist area in Makati, everybody here knows me. It's not a very large place, but if you walk on this particular strip, there's no way that you're gonna see Jojo. And if you ask all the security guards in those hotels, if you say, "Oh, I want to see Jojo," they will make way on how to get a hold of me. Okay, that's good. Polecam pana Giorgio. I had a cell phone and someone stole it. Safety How first, can you? my friend. That's what I'm saying. I'm homeless. I sleep by the stairwell of 7-Eleven. What type of person are you stealing from a homeless guy? They know I'm homeless. They know I sleep on a cardboard box. Maybe another homeless guy? No, another homeless would not do it to their fellow homeless people. Rozeznawszy się pobieżnie w kierunkach jazdy okolicznych jeepneyów, odwiedzam jeszcze samą dzielnicę stołeczną, właściwą Manilę. Która niczym specjalnym nie różni się od reszty metropolii. Może tylko tym, że jest jeszcze bardziej zatłoczona. Coraz ciekawiej się robi na tych ulicach. Podczas błąkania się targowymi uliczkami mój wzrok przykuwa widok, który z jakiegoś powodu szokuje mnie bardziej niż chyba wszystkie dotychczasowe na Filipinach. Kami pinadating sa Windows To jest przedziwne uczucie uczestniczyć w mszy na ulicy azjatyckiej. I chociaż wiem, że Filipiny jako jeden z zaledwie 2 krajów w Azji są w większości katolickie,
To jednak msza w stylu znanym od dzieciństwa z Polski, odprawiana na tle Jollibee, straganów z grillowanymi jelitami i ciemnych azjatyckich uliczek. Wydaje się jakby błędem w Matrixie. Ang malakasan na nakain, napapalaban. Tłum Azjatów rozmodlonych do Jezusa. W sumie to nie powinno jakoś mnie zaskakiwać, bo sam się wychowałem w kulturze, gdzie ludzie się modlą do Jezusa. Ale właśnie to połączenie jakoś mnie tak rozwaliło, że się nie wiem, na jakiej planecie jestem teraz. Inna sprawa, że filipiński katolicyzm, przynajmniej wizualnie, nosi wyraźny rys typowo azjatyckiej wiary w duchy, czy składania im darów albo palenia kadzidełek. Niesamowity klimat mają te ulice, takie dosyć upiorne przez to światło i ten beton naokoło, ale w pewien sposób też intrygujący. Mój Boże, jakie poetyckie do tej opisy przyrody stosuje, jak ta. Jak jej tam było? Ej, Orzeszkowa. Jesteśmy kompletnie po drugiej stronie miasta niż to, gdzie mieszkam. Wygląda to po prostu identycznie. Przed chwilą sprawdzałem na mapie, kurczę, czy ja nie jestem aby pod hotelem swoim. 3/4 miasta to jest takie jedno wielkie betonowe getto pod torami. I chociaż moja ciekawość stolicy Filipin została już całkowicie zaspokojona, to na koniec pobytu postanawiam odwiedzić jeszcze jedno miejsce. A miejsce to okazuje się tak niezwykłe, że zasługuje na swój osobny, następny odcinek. Jeśli Ci się podobało i chciałabyś lub chciałbyś jakoś pomóc w rozwoju kanału, to pamiętaj, że kliknięcie subskrypcji, łapki, dzwoneczka, napisanie komentarza, udostępnienie na pewno bardzo w tym celu pomogą, a jeśli z jakiegoś powodu Ci się nie podobało, to i tak zapraszam na następne odcinki. Może zmienisz zdanie.